Medinde Right Reverend Oscar Christian Amoah Nyame Adaroma Anglican Bishop of Kumasi Toso and 9 Enimse Nyame Adomwa Oforisu obusumi ya yomi ana bosumi 9 afiemu ede toso aduonu nsia na Otumfuo Osei Tutu II opemso yewura obafura banwan na finhia aduonu nsia ni yeda wadi ase ema na brabo Onyame namso ebebre ede ama Anglican safo ono waya asoroba na Onyame namso ebebre ama santiman Ghana man wiase nyina se odin finhia aduonu nsia se Otumfuo a ni ayesrema no ye ankasafo a wokumase ene oman Ghana mu ni wiase nyina ye nkwantentin a ahode wo mu radia samsi be fre no nyam akonu nyam efekese okasiye mu ye disre urade se anunyam ode ama no ode ama yewura no onsan so emfa bi nka ho omo no ho ban Nitrimu pawo wode eboa ahumasua wode eboa aman mututu nyina no Awurade ema no entim nti yesre Onyame nhira de ama no Onyame kan ho wone womo a etanachi le dijuria ne mba asante hima na kunadu ya dom Autosu miensa ene na nanwa chankunya nyina Awurade nhira mo na asantema enkoso adamasi wo saji fogu nyagwasi o cross na dwe kasange anase tutu abebe we atosu mienwe asantema du pondie na ye mo kwa Adisimaye oh my God Asantiman na mamuni na kwaba ba mansia diary jumadie yiso wo jumadie yimu yedan numadie ahodo a opemso na ase etu abebio aye ne de oguso ye de boa on my God nane wonyame asresra no nane otu enya sompa na namdo be spasa mai e ma santima ni su momo na mi o se tu o to mi no me ba na twa That's my final prayer. Any mistake. His Majesty Otumfuo Osei Tutu II has since 1999 initiated series of developmental projects and has also solidified the chieftaincy institution across the African continent, thereby promoting peace and humanitarian activities. Hospital no ye near there is Kumasi me nana no free semuba eno ana hwe omu me nana no free sefiba eno ana hwe omu me nana no free ne nyina ha ya ni eba Wodi ani say na wotwe wei ne na wotwe bia for we fidie no to ha na hye dwumadi a yato din say Mensia Diary proudly brought to you by PAG TV, the pride of Africa. Otumfuo Daniel Bema saye Otwanantana ebisebisano Omi timbre kwa chebru ti akono Watu chiabo chiamo chiakonfai Otumfuo Daniel watu pia wonkojo mona mifreno Yedu acheli msembe kuyo sayani esrono Suwa huwa kwa